अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík February 2025. Aijjar hóbor óilde, ziín niki Butidong town or mazé Rohingya ókkol asé, itaráre balazuri Mog bagiye bair gorí dedde híin odda Rohingyar kemp or mazé training ókkol der buli hoi propaganda ókkol félai Rohingya ókkolore tokolif félai dibolla Indiyar media ókkolor torfóttun kucíc gorédde híin odda. Ziín niki Bangladecor mazé Mogor lidar ókkol asé, itará Bormat zai, tará ziín hamor entezam ókkol asé, iínor babote mocowara ókkol gorédde, iínor babote hoiyum buli acá gorír. Ar Bormat dá Mog uggúa yó óibolla toiyari gorédde, yíanor yó dahá za. Ziín Butidong town asé, yíanore Mog bagiye kobza gorónor baade din bodin Rohingya koumore beca beci zulum ottacari ókkol gorér. Mone hoódde fara yíanor mazé goliyóre Rohingya ókkolore niyalai der, baade golar, baade kessúre goilto udda no der, ar oinno mikká sára yó loito no der, héndilla dahá za. Ziín niki Mog terrorist asé, itarar torfóttun Rohingya koum ziín niki Play Town buli hoiyóre fara asé de, yíanottun farailla zedún niki asé, itará beggúninore niyoli zaibolla buliyóre endilla order diye hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, itará 40 zon foijjonto Mog bagir focák, fura fura átiyar loiyóre, ziyán niki fara asé, yíanor mazé goli ziín farar murubbi ókkol asé, itarar loiyóre mocowara goijjé, mocowara goijjé de héçe hoódde, tuáñrattún fara yíanot táki no faribá, añárattún fara yían lager, tuáñrattún mone hoóde héçe zogói, ossú zodi tuáñrare héndilla niyoli zaibolla hoiyé de héçe no niyolódde óite gile, añára héndilla andecá faiyí de óite gile, tuáñrare dhairek sai sitiyóre guli mariyum, farar mazé manúic dekíle, ar guli mari lac íbare furai de félaiyum. Eén hoiyóre farar murubbi ókkolore domki diye hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar farailla ókkole hoódde, añárattún honó hosúri yó no faiyóre ziín Mog bagi ókkol asé, itará sai sitiyóre farattún niyoli zaibolla order der, ar oinno farar mazé yó añáráre zaiyóre zaga loibolla mana gorí diye, añáráre oinno farat ó zai no faribá, tuáñrattún suke hane zeçé dekó héçe zaibolla hoódde, yían añáráre sorasor nainsafi gorédde. Aró farailla ókkole hoódde, añára fara yíanor mazé 2007 or mazé military edde Mog miliyóre jenosaid goijjé de híbar mazé beca diya Rohingya ókkol endilla dail goi, Bangladecor ekule faraiyé goi. Añára kessú endilla murar hañsar uzu ikká zaiyóre thánda mikká moiye barar motto farar mazé goillé goi, iínore Mog bagir torfóttun moka saiyóre tará doulot ókkol bec faibar lalsi loiyóre añáráre farattún niyalai dibolla kucíc ó gorér. Ar din bodin añárár fuain ziín niki hatkana hoicca mikká moiye de itaráre yó loi zaibolla kucíc gorér. Ar endilla beca beci loigiyé de yó asé. Ar tará ziín niki Mog bagi ókkole zulum ottacari ókkol gorér, iín bordac goríbar baár ói giyé goi. E zulum iínottún añára hámaka basi onnan rasta yó tuannan zoruri buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Ar beca diya Rohingya ókkolor fara ókkol Mongdo, Butidong, iínor mazé furai diyé de héçe gór sára bari sára óiye de hítara ehón foijjonto nizor góror mazé zai no farer. Mongdur mazé kessúre aníle yó ítarare suitin saikor dóil goríyore baade ódode wafes zaibolla domki ókkol de. Ar zodi no zaito mone hoó de gile tuáñrattú edún udún thiañ diya foribó, eén hoiyóre endilla kessúttu thiañ foicá yó loiyóre ziín farar mazé murubbi kualar itarar torfóttun háferer de yíanore dahá zar. Ar héçe bútore Mog bagir membor ókkol aile tarare kura sol zogoraiyóre honó dhila hábai kúci goríyore bair gorí de, yíanore yó endilla farattún Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar fúañti fúañti tará héçe zulúm gorédde híin ó, ar Mogodda kessú India mare Mog bagiye keriya goijjé dé media ókkolore estemal goríyore Bangladecót asé dé Ruáingga híinore yó ocántit félai dibolla buliyore Mog bagir torfóttun kucíc ókkol gorér. Ar ziín niki Indiar duwá uggúa channel itarar torfóttun uggúa article lekédde, héndilla 2025 Januarir bútore Bangladecór kemor mare ziín Ruáinggar community leader asé, itara loiyore átiyar dóijje dé ARA, ARSA, RSO, Islami Mahaz, itarar dormiyani mare hoeggúa meeting óiye, tara beggín meeting or mare fas goijjé dé, beggíne mili zuliyore Mog bagirore hamla gorón. Aró hítara hoódde Ruáinggar community leader ziín asé itara héndilla guerrilla lorair training ókkol hás gorí kemp or mare diyat asé. Héndilla ziyán niki Zamtulir kemp 15 asé dé híyanot odda Baluhali 2 kemp 12 mare héndilla alok alok goríyore training ókkol der buli hoiyore héndilla propaganda goré. Aró hítarar torfóttun hoódde, itara ekkán endilla program ibá goríbolla fáisala goijjé dé, tara beggíne hás goríyore átiyar hoóñikka solaibó, lorai hoóñikka goríbo, information hoóñikka dola goríbo, iínor technique ókkol héçe cíkaibo. Baade endilla meeting or mare tarar ziín niki Ruáinggar leader ókkol asé ar átiyar dóijje dé party ókkol ziín asé, itarar dormiyani mare December 12 tarík 2025 or mare, yani 24 or mare, Camp 1 ziyán niki asé, yían or mare endilla uggúa mocora soillé, en hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki guerrilla lorair training ókkol asé, iín or mare átiyar ziín niki asé, iín endilla ziín niki military ókkol Bangladecór mare dáil gorí dé, héndilla hítarar átiyar híinore arekbar Ruáingga iínore diyore Arkanor mare defeçai mukabela gorá faibó. Ar zibá niki mocora óiye híba ARSA, ARA, Islami Mahaz, baade RSO, itarar sairówar leader ókkol hás goríyore héndilla ziín niki community leader asé, itara Mongdu Mog bagir átor mare zonor baade lótiyore itarar torfóttun mili zuliyore ham goríbolla kucíc gorér. Ar Mog bagire hótom goríbolla kucíc gorér, en hoiyóre yó hoiyé. Aró hítara lekédde ódode 2017 mare héndilla Ruáinggar ódode átiyar dóijje dé party híine Ruáingga koumore hámla goríyore Bangladecór mare 10 lakor uore sára loibolla mojbur gorí félai dé hítara leader ziín niki asé, ódode mili zuliyore Mog bagire hámla goríbolla kucíc gorédde, en hoiyóre yó leikké. Ehá ítara hás goríyore 2017 Ruáinggar átiyar dóijje dé party ye Ruáingga ókkolore mariyore, Ruáingga ókkole dhoore Bangladecór héçake dáiye goi dé héen hoiyóre zendilla niki Bormar military de Moge hoitó, íbare ódde Indiaye hoóat táigiyé. Ehá aró tará kempottún Ruáingga ókkolottún boyan ókkol loiyé dé héçe, héndilla zedún niki 33 cán foijjonto Bangladecór mare kemp asé, fottíyanottún ekkán ekkán kempottún hás goríyore Kutupalong area héndilla committee uggúa uggúa banaibó, coordinating leader ó bonibó, baade duwá leader baiccé ér bútore uggúa Dil Muhammad ar uggúa Mufti Molona Zubair, ítara dunúzonore kemp leader banaiyé buli hoiyóre ítarar torfóttun leikké. Ar hítarar torfóttun fottí kempe kempe háñt zon háñt zon committee banaibó, ar háñt zon committee íine 27 zon 27 zon héndilla zimmadar ókkol basíyore tará training ore monitoring goríbo. Héen hoiyóre, héen dikké fán goríyore, gorór fán goríyore, héndilla banaiyóre leikké. Ar zendilla óbo goi zibá niki Dil Muhammod odda Mufti Molona Zubair asé dé, íbar leadership ore hás gorí Ruáingga ókkole biccác ó nogoré, en hoiyóre yó hoór, kiyólla hoilé Dil Muhammod hoóde híba Mog bagir loiyóre mili zuliyóre ham goittó dé héndilla uggúa manúic dé hísabe Mongdu átottú zonor baade héndilla ham gorédde. Ruáingga ókkole ar beggúne zane dé Dil Muhammod hoóde íba military loi millil dé héndilla hoóde, yíanor ítara yíanor ulda yó lekíyore ekkená goríyore añcú mudiye fán goríyore yáni salonor mazé sini diye fán goríyore leikké. Baade ziín niki iínor notija óilde, hás gorí tarár mocorar joint uggúa attack Mog bagire goijjé, zibá niki ARSA dé ARSO miliyóre January 24 tarík 2025 din, ziyán niki Butidongor uttor dháke Delfara buli hoiyóre, Ngayen Chong Bormisor mare hoóde, yíanor mare hámla goijjé ARSA dé ARSO mili. Kintu mabala híyanor mare ARSA ye Mog bagir gáñthire hámla goijjíl de, híyanot tarár hotá mutabek, tarár report mutabek, 32 zon Mog bagi moijjé, 11 zon zohóm óiye, eén hoiyóre hoór, kintu zibá mukabela óiye, ibá ARSA dé Mog bagir dormiyanit óiye de, éçe ARSO no accíl. Itará beggúnore milaiyóre hóborore banadde. Baade ziín niki tarár dormiyanit mare nozoriya dé partnership asé, iínor mare Bangladecor refugee campor ziín leader ókkol asé, itará mili zuliyóre coordinate goríyore ham gorér, ar endilla gorónor duara hás goríyore Indiyalla dé dhoóñr hótora sábet óibar asé, Indiyattúno bicí úciyarir saáte ham gorá foribó, Bangladece iín hodún sairkéladde, eén hoiyóre Bangladecor noiya hókumot ibár hélaf Indiyaye dhoilla bodhoilla torika loiyóre propaganda goré, yáni yar age yó ódode ziín niki hom minority asé, hom zati, yáni ki Hindu asé, baade Borgua asé, Mog asé, itarár uore ziín Daktor Muhammod Yunusor hókumot asé, ibáye becá bicí zulúm ottasari ókkol gorér, eén hoiyóre endilla tarár duní decór dormiyanit mare taalukator dé bañs ura mikkama óiye de, iínore aró oin dórai dibolla ar dhákottún endilla DGFI ye Ruáingga ókkolore training di Mog bagire mara baibolla endilla kucíc gorér buli hoi Indiyar hóbor areggúa mare 31 tarikká leikké. Endilla zettót mare propaganda Indiyar media ókkole gorér, iínore ammotto Mog bagir hóbor ziín asé, itará en banai banai, gula banai banai ore tuler. Iín beggín Ruáingga ókkole international communityr muntu ziín Indiyar news channel ókkolor torfóttun propaganda ókkol, golot information ókkol lekér Ruáingga koumore borbad dibolla, híinor mare Ruáingga koumor organizationor torfóttun condemn goijjé, muzammot goijjé, ar leká híinore bon goríbolla yó duniyare dorhás goijjé. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol asé, itarár uore yar age Cek Hasinar hókumot accíl de, yíha rore lagai diyóre kemor bútore dhoilla bodhoilla fozzat ókkol gorá baito. Ehón Daktor Yunusor átot mara anor baade héndilla ror dobdoba homi zonor baade héndilla Bangladecor mare zettót mare sóiyi power no far, ítara Mog bagire dóriyóre Mog bagir loi mili endilla torika ókkol estemal gorér fúañti fúañti. Ódode Bangladeci ókkol ziín hom abadi asé, hítara Bangladecor musolman ókkole zulum gorónor zoriya Arkanor mare dárgoi, eén hoi Mogor hóbor ókkolor mare yó leké. Eha, zibá niki ódode Mog zati, Ciyang koum zibá niki asé, endilla hítarar uggúa MP Bandorbonor, zibá Bir Bahadur Borma nam, U Cue Sing hoóde íte. Ehón ziyán niki Mongdor uttore hás goríyore zaiyóre Mog bagir dhoóñr zimmadar ókkol loiyóre mocora ókkol gorór hoódde yíanore endilla Mongdottún Ruáingga ókkole hóbor zanaiyé. Ar Mongdo, Sithang, baade ziín niki asé, iínor Mog zati ziín asé, ítarattún héndilla duní decór identity card asé. Bormát zaile Bormaiya ítara, Bangladecót aile Bangladeci. Ei hísafe tará duníwa zuban zane de hísafe tará héndilla asanir saáte ziyán niki crime ókkol gorá foré yían gorí, e decót mare óile o decót zagói, hé decót óile e decót zagói de. Héndilla ziín niki asé Mog ókkol, ítara arekbar dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér ar Mongdo, Butidong, Zitonor mare ítara hás goríyore beca beci modot ókkol goijjé. Ar ziín niki Bandorbanottún hás goríyore Bir Bahadur hoóde híte beca beci powerful ar thiañ foicá ola manúic, kiyólla hoilé Mog bagiye tar héçe ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínoré foóñsa, ite átiyar baade hána fina iínoré Mog bagir héçe foóñsa. Yíanolla bóliyóre Mog bagir loi taalukat bicí bála. Foóila MP ókkol Cék Hasina foronor baade ite ódode éndilla Bormar héçake dáil goi, ar motto aiyóre arekbar ódode hé kúle giyé goi. Ar ite ziín niki Kuki Chin National Front, KNF ziín asé Bandorbonor elakar mazé, itaráre éndilla becá bicí modot goré, ar hítara loiyóre Mog bagi loi uggúa alliance, ar tará éndilla fara zagaré dá Arkanor dec, Mogor dec banaibólla ekkán tará hóab dekér, ar híanoré kamiyab goríbolla tará dhoilla bodhoilla project ókkol loiyóre asé. Ar éndilla ziín niki héçe bútore Ruáingga ókkol yó sáñti der, ziín niki Ruáinggar dhoóñr kuwala, iín yó becá bicí sáñti ókkol dedde, yíanor yó dahá. Ar ziín Bormar mazé Myaobai Mahamai Apue ziín niki asé, Myaobai Mahamai Apue mazé Mog bagi, zibá niki Thaon Amyoda Luemyoye Themdo, baade areggúa zibá niki MNDAA asé dé, itará tinúa uggúa alliance, tará yáni átiyar nokulailé átiyar dibou, baade siyasi torika loiyó modot goríbou, éndilla tinnúa party banaiyé dé, itará becá bicí Bormar bútore larái zitte, becá bicí thoón ókkol kobza goijjé, ar hítara hás goríyoré Cinar modot loi, Cinattú mal loi, Bormar military loiyóre larái goré. Ehá military loiyóre TNLA Mog bagi itarar dormiyani mazé Cina mazóttu tíyaiyóre uggúa e macor bútore alok mocora goríbar asé buli hoiyóre éndilla Yengungor hóbor ókkolor mazé lekédde dahá zar. E tinnúa party héçe bútore MNDAA asé dé híba loiyó dá military dormiyani mazé razinama óiye ar larái nogoríbou, en hoiyóre Cinar torfóttun elan goijjé. Ar ziyán niki Cempinir Lacu asé dé yíanottún MNDAR fóuj ziín asé, iínottún bair ói zoó foijjé. Cinar códori ódode kaim táke fán. Ar Mog bagiye ziín 14 wán kobza gorónor baade military loiyóre tibilot boiyóre hotá hoi peace process cúru goríbou buli hoiyé dé, ibár yó ítara ekkán mouka gorí diyé dé. Tará ziyán kobza goijjé yían taráre de félai, nitti fózzat rakibólla tablet besa kina lagatar gorí fare fán. Tuáimmiya naingor uggúa geopolitical game kélar ar fúañti fúañti Ruáingga koumoré larái no fura hoiyóre aró lagatar zulúm gorí fare fán. Ítarar torfóttun iín húdun geopolitical game. Ar híinot Cinar project ziín asé, Indiar project ziín asé, iínoré safety security Mog bagiye dibou buli hoi, tarálla alliance óiyoré arekkán cizor modot lor. Ar endilla military loiyóre ulda larái gorór buli hoiyóre military re international community ttún, ICC ttún Mog bagiye hefazot gorédde héndilla yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañse foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.